Selamat datang di turnamen Doang Ini Da Silva Cup 17 2023. Pada pertandingan keempat di malam hari ini akan saling berhadapan dengan GBB melawan Tanah Tinggi. Dengan GBB menurunkan pemain Oni dengan nomor punggung 63, Ampek dengan nomor punggung 93, Siskia dengan nomor punggung 53, Sandi dengan nomor punggung 23, Ancan dengan nomor punggung 33, dan dengan pemain cadangan Aki dengan nomor punggung 83, dan Anyenko dengan nomor punggung 73. Tanah Tinggi menurunkan pemain Gil dengan nomor punggung 2, Gary dengan nomor punggung 6, Isak dengan nomor punggung 8, Salman dengan nomor punggung 10, Christian dengan nomor punggung 12, dengan pemain cadangan Irfan dengan nomor punggung 7, dan Supa dengan nomor punggung 11. Wasit yang akan memimpin pertandingan, wasit Ojek Desmond 1, Bung Edi Desmond 2, Bung Pedi. Selamat bertanding, dukung tim sportivitas, dan salam olahraga. Sudut. Ya, sayang. Merah bola. Kita kancing jaro sini. Ayo, Ade, mundur, Ade. Jalan. Ambil merah bola, merah. Berdalam. Awas tangan. Naik, naik, naik. Awas, awas. Ya, tuh, kali kamu makin ngawang-ngawang. Kamu bulldozer. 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 Eh, katong kanan. Jangan, awas, kepala mau ngalahin. Tampan. Dua, dua. Turun. Tinggi samua nih. Orang paling banyak nih, orang paling banyak. Yang datang tuh orang 00. Mari kita sandar. Nofri. Turun. Terus ke dalam, dia di ujung. Mantap. Bola. Hitam, bola hitam. Bola. Isak, Isak. Ikan air. Jang dua di blakang, eh. Bikin kiri tuh. Jalan, jalan, jalan. Ambil merah bola, merah bola, merah bola. Ambil merah bola. Merah bola. Eh, bola. Sudah siap. Sudah siap, masuk. Tenang, tenang. Bagus. Dia ketawa. Dia mau bacuri. Dia menangis. Eh, uang lah. Sama om saja. Iya, sama om. Bagus sih. Hitam, bola hitam. Alah, jang lai. Jadi su di sablah sini. Sayang, makan dia. Bakara. Ambil. Diben, Diben, Diben masuk ke tengah. Is, jang tunggu bola, Is. Main deng orang dekat, main deng orang dekat. Bagus. Tenang. Jarot. Gila, gila, gila. Abi dan mati. Turun. Dia nama kidal, Om. Dia nama kidal, Om, kidal. Ada, Om. Kiri dari lahir. Isak. Gary. Ayo, dong, pakai. Itu kau. Bukan ada itu. Nah, dua. Yang dua di orang. Tenang, tenang. Aman. Jang par mati. Nah, nah. Baik. Yang jilang ini orang tuh. Yang malam apa sih? Pen. Situ saja, situ. Tenang, tenang, tenang. Oh, yang Malakai di tampa dulu, di ini tuh ya, itu dia tadi. Siapa belakang tuh? Masuk ini. Balik di bench, jangan jalan. Aduh, bagadang to. Isak. Isak. Bagadang hari H. Dia lawan belakang. Orang cari Ben. Belakang tu, eh. Satu tim. Ini Ben. Jaga habis, terus. Pami tengah sana. Tuhan Allah, defense. Defense kuat. Merah, bola merah. Iya. Aduh, beta, kalau beta sandal ini apa bola dia? Beta dapat 5.000. Iya, saya baru mau 10.000. Kalau di rumah dia cari lagi. Orang seorang. Sini, hei. Merah, bola merah. Ini makan nih. Ini jalan. Ini jalan. Kalian. Sonto bola ni, sonto, sonto bola. Ayo, jang bagadang. Satu sini, satu sini. Nanti. Jalan, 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 jalan. Jalan. Tenang, tenang, tenang. Balong jam tayang. Defense kuat. Bapak kami sih. Tenang, tenang, tenang. Defense. Aduh. Defense paksa. Ini bermain tenang, yang lain buat apa tadi? Angkat, satu dulu. Jalan. Bale, bale, bale. Iya, Adi. Adi. Bale, bale, bale. Eh, balik. Terjadi pergantian pemain dari Tanah Tinggi, keluar Diven nomor punggung 12, masuk Silva nomor punggung 11. 5.000, 5.000, 5.000. Pipen. Pipen. Minum, minum. Kita ini, Mbak, kalau beta panitia. Bagus, Pak. Terus. Mantap. Ambil merah bola. Tolong. Kalau begitu dia kasih. Diven kurang tidor kapa? Iyo, bagian tarus berapa hari sama Eva, Rani ada. Bola jauh. Oh, jam 2 begitu, kan. Orang siapa? Balik muka, Geri. Geri, balik muka. Apa sih, Pak? Yesus sih. Tenang, tenang. Press, press. Bisa. Aduh. Sa. Tenang. Tenang. Mental, mental. Lagi. Oh. Minum, minum. Wih, dia kok dia minum sih? Bodoh. Oh, beta huruf. Ini mana kok deh? Mana beta huruf ya? Oh. Barang datang, Bang. Bangun. Sekarang apa sih? Iya. Dia bilang dia. Iya, maksudnya dia sampai. Hati sampai bakal tunggu. Orang terbang. Nai, nai. Ngomong, ngomong. Tenang, tenang. Nomor hitam. Orang. Tenang. Lemah. Turun. Turun, turun, turun. Ih, Sam. Oh, ada jadi teh. Pas bola teh, Windows pun coba cepat teh. Buka. Seng bisa, ini saya udah datang. Biru samping, warna hitam. Boleh, boleh, boleh. Pake jam tangan antara baju putih yang biru teh. Balik saja. Aman. Dia jatuh. Angka, bisa, bisa, angka. Sini, bola sini, palang-palang. Angka. Dalam. Tenang saja. Iya, iya. Tapi. Gigi su saki. Berakhirlah pertandingan babak pertama antara Balangu BB dengan Tanah Tinggi dengan skor sementara 0-0. Satu sama dulu. Main WA satu, tiga berapa? Mundur, 8, 8 mundur. 8 mundur. 8. Ambil hitam, bola hitam. Ada. Seng ada internet. Tidak ada internet. Satu perangkat deh, jang kamu biar. Iya, tapi seng ada internet. Kasih par ayah sini, sini, sini. Aku paling bodoh. Main, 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 main. Ayo, main. Demi Tuhan Yesus, kalau tadi mah. Bikin mau foto pas ada. Bagus. Bagus. Darah tinggi. Diam sudah. Ya, oke. Tenang, tenang. Bola tuh, eh. Dalam belakang orang, belakang orang. Ivan kalau masuk tuh Ivan tambah tahu. Sayang akhirnya. Kalau sayang sama. Jarot, mantap. Oh, main bagus. Ih. Ah. Main bola. Jang main cewek. Jarot, bola bawah. Ih, talalu kuat pisan. Bola bawah. Rai, siapa, Rai? Press siapa? Jangan tantang. Ada wasit. Ini yang tadi tantang. Dalam. Tenang, tenang, tenang. Dia tantang. Masing pung bola tu jangan. Jalan aja. Ya. Ya, dua. 2-0. Salmon. Paksa. Hei. Tinggal belakang. Bale, bale. Tinggal belakang, tinggal belakang. Ini tenang. Terus, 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 terus. Dalam paksa lagi. Bola gawang. Kamu di belakang ni. Delapan jam maju delapan. Tenang, tenang. Santai. Isak. Pegang, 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 pegang. Jarot. Jarot. Mantap. Bagus sih. Lanjut, terjadi pergantian pemain dari Tanah Tinggi. Masuk ke sana, keluar. Oke. Siapa yang kasih gol tadi? Siapa yang kasih gol tadi? Coba bale. Bagus. Mantap. Siap. Aw, bale. Isa. Apan? Dia bang dong. Isak yang bingung. Tenang. Tenang, Isak. Orang, Isak, orang, Isak, orang. Mantap, Ji. Sembarang. Dia langsung. Dari lampuran tadi. Juta siapa? Jarot. Nice. Sama bapak saja. Tenang, tenang. Latihan di Belanda, kan? Kari, Jil yang kari pulang, papanya masih Padang. Alah, Alfa Mili, Alfa Mili, Jil. Mantap. Lagi, kawan. Siap. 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 Tenang, tenang, press. Paling bagus. Jilkis. Evan, Niko. Iya, kami sudah itu. Evan, Niko, Evan. Evan. Tinggal belakang. Jil. Ada pegang. Ade. Atur napas saja. Laju saja. Siapa ini? Iya, Ivan ini main waktu. Sorry, sorry, sorry. Ayo saja. Bisa dia. Tenang, tenang. Bapak. Tinggal belakang. Tinggal belakang. Bahaya. Weh, turun, Isa. Depan. Naik, naik. Isa, masuk. Bale, bale, bale. Turun. Main pohon pisang kamu. Diri, Kris. Turun, turun, turun. Nasi padang. Diri nasi padang. Nasi padang. Padang. Ayo, padang. Wasit, pemain dari Bulango BB, keluar Aye nomor punggung 73, masuk Caci nomor punggung 83. Salah tinggi dia, bos. Senggol dong. Lawan ambil bola dulu. Akang Puji. Kamu tahu apa di sini? Ada kamu tahu apa? Ada di sini. Barang ada yang ada di tempat. Bale, bisa bale, ya, orang. Bisa. Apa? Bisa. Ih, paling makang Puji, kalo baru tatawa lai. Manangis kamu. Weh, tamang itu. Siapa? Itu tamang. Dia ada marah pelatih. Hitam bola, hitam bola, hitam bola ulang. Ada, ada, sini. Merah manis. Ambil hitam bola. Seo maso, sadiki maso. Hitam bola, hitam bola. Iko deng Jet, sayang. Seng bisa lai. Eh, masih bisa. Bisa balik. Oke. Ini pakai kamera biasa, pung kamera biasa kan? Depan apa? Ambil merah bola. Jalan. Kasih. Ya. Hitam bola, hitam, hitam, karena dia kaki. Jalan, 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 jalan. Oh, geger. Bagus. Demi apa ikutin Jet, Bapak? Masih satu paling tuh. Kasian nih. Ayo. Dari sini, dari sini. Woi, Garut, Garut. Bagus, ya. Ulang, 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 ulang. Evan, jang tambah baru minta. Merah bola. Wih. Tolong. Siapa naik? Evan. Evan, tenang. Bola gawang. Bola, bola gawang, bola, bola, bola. Dorong, dorong. Dia ketemu. Terakhir. Terakhir. Tolong. 12 menit. Ih, emang bangai. Coba. Bola out, bola out. Ambil merah bola. Yang merah bola bagadang, main apa game? Lagi gawang. Bola gawang. Kepala bagus par kopeng. Awe, anjing. Terakhir. Au. Tinggal. Bale, bisa bale. Oh. Iya, Bapak Raja. Urut. Siapa? Isi. Woi, hati-hati. Bola mana tuh? Bagus tunggu boleh. Sadap. Siapa? Siapa? Tujuh, saya mati terus tujuh. Saya punya. Bapak kami. Talinga saki. Batul, wasit, batul. Berakhirlah pertandingan di malam hari ini antara Bulang GBB dengan Tanah Tinggi dengan skor akhir 4-0 menguntungkan Tanah Tinggi. Selamat.